An deacrat ná an Taighde, teachtar na fíorchaí seo, agus tá dua áirid a baint lei sin. Aber tá sin níos éasca fíorchaí a aimsiú faoin ar tharla ar mhóraí na Heorpa ná an éireann. Aber tá pictúrí agan, tá péintéireachtaí, dealmha, cúisleáin, atá fós mar a bhí in annachchuid go Eorp. Is féidir breanúir na pictúrí. Bruegel, Rubens, Rembrandt, é sin na leog. Níl pictúrí an cinál sin ar fáil i gcór na Néill, Staire na Néill. An scioppaí, nuair bhíonn tú a play le Staire na Néill, le Gaeilge, tá tú an-ghar gona bun insi. Ní fada go méid tú sáte sna bun insi. Ní fada go méid tú sáte sna láimhscríbhne. So, tá deacra, tá dua. Now, darlam sa gur pléisiú ar mór é seo. Fe a play le seandánta aber gírí de hiscin sa Gaeilge cláscach. Tá an pléisiú a bhaint lei sin. Ach tá rudaí ar fáil is féidir tátal a bhaint as rudaí. Gá inse a lóthing aber ná Fernand Braudel, scríbhneoir Staire, scrí go leor faoin túrscéal coitianta. Agus ó thaobh túrscéal coitianta na hÉireann, mar a bhí fado, Cuimhín Ó Donnachar, scrí leabhar faoi céimra Wardaoine, céinsáid bia a dis siad. Is féidir cuairt ar áit. Bíonn sé sin an dúntacht darlam, sa mar tá faoin tú atmosfér. Beidir nach mar a hawla tú atá an áit dáiríre. Bailíonn tú smaointeann, fech, tá fecinn tú rud agus tú thar lear nó ar gul ar cuairte gáit in éireann, fecinn tú rud, agus fásan chuid gon scéal as sin, beidir go bhasach scéal omláin as. So, déanann tú Taighde, tá Foclóir a bhháinna dearmaile faoi chúrsaí Taighde. Tuis go gahan tú dua leis, tuis go gahan tú am leis, tuis go bhfuil rud mór a gceist leis Taighde, tá fánart an Taighde ar fad a chur sa leabhar. Ní gá go naibreoch sé thuh scéal dó, a hebh an iction dó, a hebh na persna dó, go ninseótha cén chuí go rire a réitítí mBaile áirid, nó cén cinál ceol a bhí á henim ina leithéid seo de áit. Nó cén, déta an scéal a dhéanamh go, ach amananta, no, catú gar, no. Tá samsa, dairlumm éon abert a bháin a bhaint as 3 lá Taighde. Bí sásta leis sin. Ná litin scéal le numar go Taighde. A ríist is féidir annachchuid i chur inniu leis an bhrás a beag. Aber saoilím Stendhal an scríbhneoir Francach chur sios ar Waterloo. Tá sé in ann níos mó go uafás na cogaíochta a chur inniuúil tríd an fearsa aige a cloisteáil na buamaí ó bhád. Ní gá páirtead leachas a gá, ní gá an éile eicáil, ach an tormán, an éimní a hagan ar a bersan nuair cluiseann sé an tormán, tá sé sin beag na có éifichtach céanna. Ní gá chur sios íanamh ar cén chuí a ndéantaí cuin le fadó. Is leor a rá gur tháinig sé isteach sa siomra agus ar las sé cuineal. Ceistile ar nó, cén chuí ar las sé cuineal ar rá matsin í ann an tam sin, nílas agam. So, an sin, a ríist foinsí, a catú bheith cuaramach faoi na foinsí. Seo, foinsí bháin, cheappa go bhfuil gachrod an seo, Voltaire ouvre historique, Séhir Staire Voltaire. Chuirsíos aige ar cafant an bhá, bhair sé ag an am, leabhar sé leis na daoine a bhí páirteach, agus tá scéalta, scéalaoiní freisin, go leor acu sa chuirsíos ar an gá ag Voltaire. Ceandas na cín is cáiliúla, ná gur tháinig an Milá Charles duna gona ceannarí Sasnach chun cín, nuair a bhí an dá airm drití le chéile, tá picture agam an sioda, fetar sin eáil, picture, cartún a rinú gan actra seo a bhfuil chuirsíos ag Voltaire air. Agus déir an Sasnach, Monsieur le garde française, tíre sé sin a roioine úsle, a rancaigh úsle,
Scuiligi ling. Agus an freagra a tháinig ó thaobh na Francia ná Messieurs, nous ne tirons jamais les premiers. Tirez vous-même les Anglais. Agus sin tá gceist an mana le seo tirez les premiers, Messieurs les Anglais. Now, is beag Staire sa lá tá Johan a deireadh go bhfuil sé sin fíor. Gur hála sé sin dar ire sa chá. Tás an scríbhneoir fiction mar sin. Má úsáideann tú an achtra beag sin, fáiltéir a scríb, bhí sé beola na ling, leabhar sé leis na daoine bhí páirteach na ceannarí, bhí aige, well, cabh cuaramach mar béidir nach iní an íirne omlan. So tá deacrat a bhaint leis na foinse úsáid. Darlam sa gneacha Seán ó Féileáin agus ina dhé sin Brian Friel a mú go mór. Gur leach siad le pápéirí stáit hasanna mar chuirsíos crin iompar í Néill nuair a bhí sé sa róibh. Tá léamh eile ar fad céir de hála sa róibh, aimsir í Néill le hé ó Néill agus mar sin. Cé na foinse a bhí ag na Sasannig spíorí. Céir deileadach spíorí ach an rud a hastig ó na gcuid ceannarí, sé sin na Sasannig, a chluisteáil. Agus bhí tá sé casta, bhí a bhad níos mó a tarlú sa palazzo ina rá ó Néill agus an ardaspag ardhacha ina gcónaí ag an am sin. Cúpla rud eile maite le scríomh an iction, mar i deireadh sa convention áirid se tá plé le scéal réalaíoch. Mar sin tá rudaí áirid a gceist, mar a bheitha súil is scéal nó an túrscéal réalaíoch, forbairt na garachtar. Agus nach bhfuil se go háling nuair a hagann forbairt ar farsa sa scéal, mar gheall gur hit chúrsaí Staire amach díreach mar a hit. Fála míon an farsa do mhór go ga sé ar thuairt ar pholaíocht a linne, ar chruatan a linne, ar gharta a linne, ar chugaíocht a linne. Déiteach sé freisin ghfuil achtraí áirid a tomáint an flotta sa scéal Staire. Cén fá nach féidir leis an príomhfarsa do le tréad, mar gheall ghfuil siochan a réim san Eorpa is. Níl rí na Francia, rí na Spáine, an Pápa, an Timbre, níl aine, rí hasna níl aine ag iar a chugaíocht. Croithíonn sé sin deacracht mar sin don príomhfarsa atá lorug chugaíochta. Ceist an scéal réalaíoch, bí trasúil go má chuirsíos ar rudaí. Blas an bhí, an balla a bhís na sráideanlaí, an uaim a chluistí, caple. Is cuoine clom go le Museum Thomas Mann i Lübeck, is bhí tape ar fáil. Agus tháinig túisteach sa teach, séir de chúla tú ar an tape ar an bhuaim se, bhuaimrín seo, ná capil agus cárannaí ar a sráid, las mu. Tá rud sin a gceist leis a scéal réalaíocht, agus catú iad a áil freisin ó thaobh convenisiúnda sa túrscéal Staire. Tá mé teach gar do deir an rud, agus níor bhailim críocha chuir leis a gcainte gan Foclóir chúrsaí teanga. Cén teanga, nó cén sais, cén stíl, cén focail, cén teanga úsáide tú. Aber tá tú scríomh túrscéal faoi phlean fine, a bhí na dhé sin héistó Staidirí ana bhíon éireann chuair sé reis go Sasna, agus bhí sé ina rí ar Northumbria, Alfrith. Bhfuil Alfrith fan seanna-Gaeilge a labhairt sa leabhar seo? Ní hiagach mór an daoine. Ach mar sin éin, sin in teanga bhí aige, má tá tú gur bheith dílis don tréimhse, catú chur iniuil ar bhealach éigean gur seanna-Gaeilge bhí gá labhairt. Tá sé gceist scéalta na litreach, Lucas a bríon a scríb mé héin ghfuil dúilteach mac feirmhisigh ag scríb. Ach tá sé deacra go leor chuid go Gaeilge an dúilteach a hiiscint. Mar sin héin dúsáid caméisteach cúpla frása an seo san siúd. Deirtha ghfuil sé sin deacr ach an scéal eile leomman sin Fontenoy rinne mé iirecht Gaeilge na mí san 8 a scríb Gaeilge litere chun na mí san 8 a scríb. Tá daoine a dúirt gur sé deacr go leor ach bhain siad an sult as é léamh. So
a rístas tósa sin, catún an teanga hós. Cean an rudí beidir ar cheartta í hachaint ná focail úsáid atá mí aimsire. Cosú le rudaí a chur isteach sa scéal nach ra annig an nám, cosú le bíon mhór a bheith ar a bhón pócan ó le sin áféiseach ach lehéad é sin. Búta sin an na brógus mar sin. Linus na bhuineogaí, nóir nach rud linus na bhuineogaí. Smaoinnig ar a bhocail stóra úsáidan tú. So, aber rúnaí, focail cóipleabhar, focail grúigire. Is focail de chuid na fiú íse íte. Na mé caintear ríomhairí agus fónaí póca, tá mé caintear focail eilebéidir ngeanam mu talamh sláán dó gur siad sa Gaeilge le fada. An focail a bhí an fada ar rúnaí ná rúnare. Agus ar nó brian difriú le bheile focail. Brí eile bhí leis a focail iireachtas, filiocht, fadó seachas mar atá anis. An focail tafad, tá mise gá hafad seo. Scunan á dhéanamh nó fís an á dhéanamh seo. Ní hinna an focail an bhrí a bhí le tafad céad gá céad blianachan. So tá mé takeí deire an fios a cainte seo faoin bhic sin Staire, tá riint rudí ráite agam go háir, gúil sé casta, ach is dúchláin é, agus darlam sa gur dúchláin thar a bheith pléisiúr é. Ar go leor bailí, trosanní Taighde, tréimh sí tanmhacha I leabharlanna, cuardach ar an Idirlín, béad nach chuid sin có tanmhacha gcónaí, ach tá anpléisiúr a baint leis. Pléisiúr a baint le do chuid Taighde riint le daoine, ólas a áil, tá mé thar a bheith buíoch don de daoine a luigh aber na pictúrí rinne san ísiltír. Daoine a luigh chúrsaí teangalumm. Tá mé go mór faoi chumainn ag na daoine ar phléime na chúrsaí seo leo agus a bhfuair mé an ólasmhatha margheallar ar seachas siúd. Amantan ar hiag siad go siad a dúirt an ólas sin dom ach dairelumm leas a bhainteas as chúrsaach an tarifa na leabhar. So tá Taighde le déanamh, tá todhlaíocht le húsáid, todhlaíocht le Charraig Dhubh. An Taighde dhéanamh, an todhlaíocht le Charraig Dhubh, leith, bliain. Gur maithagaí as breanúirm.